Ilitum dak pini abangke party dhorom song chikong pipin. Dak ke BJP a-party ta dolo, Congress aphan ta hanglo, ASDC, CPIML aphan ta hanglo. Na recognized political party an aphan ke hanglo. Je APHLC ke recognized political party ke lasi hanglo. Si recognized political party aphan ke hanglo. Organizations kedo-an atum aphan ta hanglo. Song kedo-an atum aphan ta hanglo. Lasi pini kechengsi abangke pini Nihara ni abangke je rong asor atum aphan Solajong Kachari ajakong TVDC, Traditional Village Development Council, laso appointment pini pon, la piponlo along throk constituency pen 198 atum aphan ta pini in-charge appointment pilo. Lapen ke ako nang suri isi bak doji nelitum non chiklo jon aphi along development. High secondary dolang ako, high school dolang, lapen LP school ta dolang. Angrumpet pen bang suri isi sose itum nang interview lo. Lapen non form abangke, dak abangke 93% ke Arleng atumsi longlo. Karbi atumsi longlo. La than abang nelitum nangpilo. Lasi non ako LP along tame 131 pilang, high school, ME school, high secondary angrumpet pen bang suri isi sose non prapjin pen. Oh, sir. Pini la, pini la, hala, bainong alam aputhak sir. Pini anak atum aphan ke chiklo jon throksi chiklo jon ke. Pia department. La department, education department. Education department, forest department. Education department, venture school ke all Assam ke angke lake ben. Nisi dak ke GIS hangdunsi bibong kangjinso. Nangtum lang all Assam pen ke lake education minister pangdak pon-etlo, chief minister pangdak pon-etlo. Ningkan kethom, ningkan kethom phli aphrang pensi venture school ke ben. Pavedetlo. Sita neli si ako latum abangke kachiningri pi chief minister aphan. Dia chiningri pensi GIA pensi atum aphan quarterly si latum aphan pibom. Lake nelitum si dak aphan nelitum aphan consideration si latum aphan loksi venture school pensi ningkan isi 61 crores nangji. Non ke nanglitum labang padokok. Nanglele lang non ke budget avedet lang ke. Budget non last August, July pen itum pay pass po, laso pi August pen ke laso payment. Lapen sir puthot karjuthuji alamthe pu helo nangli kikhibom. Un ahut ka development ke lake hisap un-edetlo tema di sitame jasemet rat atum akar-i abangke la pending bill, pending bill contract, lahai pending bill. Gute angton pu lake, angton ta pilap po. Oh. Non amat la August achiklo ke laso abang ton ta piap pu lake. Choro, sala choro. Municipal board atum aphan bainong. Lahai abangke je municipal board atum si kechokche. On committee atum. Latum ke amethang ko-an ma revenue ateng pensi alangtum independent. Latum ke self government, amethang si government asisi la. Lasi alangtum si appointment elong long si bang pharo isi dia bang phonso ke thokya. Lapen la dorma. Sita un-an ke itum council pensi rap un bom.